nang saideman nono ang besek kai hamjak tong. O hamjak mono phunukna bagui ang tamo khaya tongkha sala. Nang bai je hinjakna tongmani hinjaka je sajakna tongmani sajaka. Tebo phano se nang ani bwkhano kisa phano bujiliya. Ang tei tamo khaikele nang buji sinai. A jorano wan sugui ani tabubo mokol ni mukti kalayu. Ang nono asuk bui kahai pok gobang sinja. Ang nono sudu abo simino sana musungu. Ani tuma saya tong nang ano kisa sawiridi.